audio hiwui manga eina nganāda khalei nathum saikorali Varewui mingli salam sādalei. Rimeikapta i khalatta yaruili kachithei sāga, iwui aming hi Ngahor Tangva hoi, i hi Nungbi Khullen khawui einana. Kala aruirui Bangalore li teaching ministry sādalei. Varivarali ningshi, hikathā ringkaphā kala sakkhamataiya atam hi ithumli samphang ngasak chiwui vang. Kala chieina ngasoda ithum sakmai matheingarumrar sāilala, ana somida aja technology hiwui manga eina ithum Varivarali hithāda fellowship khalei, kala ali hithāda khokharum atam samphang ngasak chiwui vang Vareli ningshi. Kala kakhaneli iwui ningkashi kala ringkaphā Tangkhul Baptist Church Chennai wui yaokahomali phongshokngaidalei. Khiwui vang khala jilaga aja Chennai Tangkhul Church na hithāda devotional series sāda khalei hili ilila shurkhuimilu da atam hi chikākhami chiwui vang i ningshi. Aja ngayaoda khalei okathuiwui zakshilāk kahaiya wonshimao hina ithum saikorali chot ngasak haira kala ithum saikorali effect la sāhaira. Kala aja hina maram ngasālaga ara mentally ithum malung kharing kala khangang kaji hi leipampam haira. Phasāli aruirui hapkhanok khikha maleisālala, ningli khangang, katharing kala malung kharing hi leipampam haokada, ithumwui kharing kharakli kachot kala normal mung katā hila leipampamdalei. Kha, na ina theiya kajiva, kayākha ngangsālala, kayākha malung ringsālala, khikha ithumna ngacheikapai maleimana, kala changes khikha khuirākapaila maleimana chi ithumna katheina. Kha Vareshinao akha sāda, ithumna Bible pākhayang atam tharan chili malung kharing kala khangang kajiwui matang hiliva, Varivarana ithumli hāngmachin kahai kala tamchithei kahai leidalei. Chieina arui ngazin hi ina malung kharing kala khangang kajiwui matang hili teomeikha ngaheolaga, Bible verse einala phonda ngaheolaga machukngarum khavai sāsa. Kala hi eina teomeikha kasatsangngai. Ina Bible verse akha pāga. Philippinao kapi kasang chapter 4, tuizā 6 eina 7. Philippinao kapi kasang 4, tuizā 6 eina 7. Khi ot khawui vang malung maringalu. Kha ningkashi eina ngasoda nathumna khavāt chiwui vang Vareli seihā sāda polu. Mikumona maphaningvākharar Varewui chingri kahai china nathumwui wuklungla ningla Khrista Jishuli khangarumwui alungli haimira. Hi Varivarawui tuina. Ara situation na ina face sāda khalei hili, na ina khikha masārarmana kha malung kharing, malung khangang. Hi maningla ithumna sākharar maningmana kha Varivarawui tuili khayang atam tharanliva, khi ot khawui vang malung maringalu da hāngda leida. Thākha na i malung ringngayida leila? Kala hili hāngda khaleivana, khi ot khawui vang malung maringalu, kha ningkashi eina ngasoda nathumwui khavātvat chiwui vang Varivarali seihā sāda pokhuilu da hāngda lei. Laga chithākha Varivarawui chingri kahai chi nathumli mira da Varivarana hili shākhi sāhaida lei. Verse hi detail sālāk eina, thuklāk eina expound masāluiakha, kha hi eina, verse hi eina kathāda ithumna malung kharing kala khangang hiwui matangli tamkhui khavai leidalei, kala Varivarana ithumli khi sāngasakngaida lei kajiwui shongfali teomeikha ithumna tamkhui khangai chi tamkhui khavai sāsa. Kala reithuida arui hiwui passage hi kala hiwui lairik hi sākhangatha Paulna kakapi lairikna. Kala hi Philippili leida khaleiya Vareshinaobingli address kasāna. Kala arui Philippili leida khalei Vareshinaobing eina sākhangatha Paulwui mirin hi ngaheokhayang atam tharan chili phasārinli, say, manglārinli ngateilāk kahai thāda matheimana. Maramva ani khanini hi situation ngatei ngateidawui eina problem hi face sāi. Paulwui mirinli Jishu Khristali horsang thangwonwui eina haophokta atam hi arui Philippiwui lairik, Philippians wui lairik hi kakapi hi, hi rāshungchaoda, a hi kachot kachāng kayākha face sāi. Ali Jishu Khristali shitkasang chiwui manga eina, kala ali otram khangatha chiwui manga eina, mibingna sāthat khavai kasā, kala kashaola shaomida kathi mayuk eina haimi kahai chila a face sāpampamda lei. Kala chieina ngasoda phatop shimlila ali narkahai, kala phatop shimlila vākazang chila a hila face sāpampamda lei. Da apam kala apong ngatei ngateida eina ali rekkharek hi lei, a kala chi experience la sāi. Kala arui Philippinaowui lairik hi kakapi hi atam hi eina tangdala, a hi phatop shimli pamlaga lairik hi kakapina. Saikha chi awui situation hi ringphālāk kahai situation li maleimana a hi. Problem hi ngatei ngateida a hi face sārāhaira. Thākhameina ara akashongli Philippian naowui Vareshinaobing hina kathā leikhala jiakhava athum hi kachāma miyurna, mashāngmana athum hi Vareshinaobing, matailāk eina Vareshinaobing hi athum hi chāma. Chāma jiakha chili problem katonga chi chili zangser kahaina, kachot kachāng katonga chi athumna chi face sāhaira. Laga kakhanena kachāmang chi eina mavāyala athumli, athumwui shitkasang chiwui manga eina, Jishu Khristali kala awui thi kashur chiwui manga eina, athumwui achinā ngarāna, kala shimkhur ngarā, or ramnaobing, khongnaibing, maningakha even sarkarwui einala athumli break kakharek kaji hi leipampamma. Thāda china kakhane issue problem athum hi face sāda leina. Kala kakathumali mentally athumli rek kakharek lei, chiva kathākhala jilaga khamashung khangarong Jishu Khristawui eina makhamashung ojābing hina khuithui khavai vang ali athumli makhamashung tamkachithei doctrines hi tamchitheilaga athumli khuithui khavai kala ningli chithāda disturb kasā hi lei. Thāda athum atam chili Paul ranu, Philippiwui Vareshinaobing ranu, issue face sāda khalei hi ngateilāk kahai thāda matheimana. Kha kachot kachāngva, khanini hi kachot kachāngva face sāda lei. Kha hiyākha kachot kachāng face sāda khalei atam hili Paulna hāngda khalei panava, khi maram khawui vang ning mateolākalu, kala malung maringlākalu. Kha Vareli ningkashi khami eina ngasoda khavāt vāt saikora chi ali seihā kasā eina pokhuilu. Thākahai Varewui chingri kahai chi ana nathumli ngarumsangmira kaji hi shākhi sāhaida lei. Thākha Vareshinao akha sāda na i malung ringsila, na i ngangsila, kala verse aruiwui verse 6 chi kapā eina ithumna theida lei. Chiva kathākhala jilaga Vareshinao akha sāda na i malung maringphalungmara, kala malung maringalu kaji hi Varena ithumli chiva command kasāna, kala chi ithumli kahāng tamkachitheina. Mai ajawui situation hili na i hi ngatei ngateida problem hi face sāngarokda kachot kachāng tarākha face sāhaira. Kha kathāhaosi, malung ringlaga, nganglaga, face sālaga hithāda pamhaosila? Kala china khangachei khuirāhaola? Maningmana. Kha verse hili pākhayang atam tharan chili, khi ot khawui vang chilei. Thākha khikha mashokluimana. Katongana. Na ina kateo ranu, kahak ranu, problem face sāda khalei katonga chiwui eina mangangluisei, malung maringasei, kha Vareli horsangmihaosei. Varewui shongli problem teonaowui kala hi haknaowui settle masārarmana, maleimana. Kateo ranu, kahak ranu, saikora chi awuiliva akha serna. Ana katonga chi settle sāshappai. Chieina hili hāngda khaleinava seihā kasā eina ngasoda ithumwui khavāt saikora chi Vareli pokhuida ithum awui chingri kahai chi pokhuisei, kala mangangasei, ning mateosei, malung maringasei kajina chi. Kala ithumna phaptā kaji pana Vareli ashama seihā kasā atam tharan chili ningkashi khami eina ngasoda doubt leilaga, samphangnika masamphangnika da ning khariklaga kapo pa chi masāla, kha ningkashi khami eina ngasoda samphangphalungra, Varena iwui seihā kasā hi shāmihaira kajiwui shitkasang pa chieina Vareli horsangda khavāt vāt chi pokhuiakhava, Varena na ili ngahānkāmilākra. Kala Varena na ili chingri kahai chi sangmilākra. Awui chingri kahai chi na ili sangmilākra. Chi arui verse 7 li ithumna kapā eina chi pākhuida lei. Ithumna First Peter chapter 5 verse 7 pāakhava chili theira. Varena kahāng hāngkahai thāda lei. Nawui problem, nawui malung kharing khangang kayākha leida khalei chi Vareli horsanghaolu, ana care sāmira. Maramva Vare a hi ithumwui vang care sāi, a hi ithumli care sāi kajina chi. Kala chithākhamei eina ithumna arui Matthew chapter 6, Sermon on the Mount chi pāakhava, arui chapter 6 wui verse 25 to 34 chili pāakhava, Jishu Khristana sākhangathabingli hāngkahai hi thāda leileidei. Kala arui yaruibingli hāngkahai thāda leileidei. Paizatda khalei vānao, kala luili khalei timrawon. Khikha makhaning kha Varena athumli saklāk eina ngarānsangmi. Thākhava ana khikha makhaning chili ana chiyākha yangsangakhava, serious sāda care sāakhava, a mashāna semkakhuiya. Kala awui naomayara, awui naongalāva, na ili, mikumo ithumli, kala Vareshinao ithumliva, ana khikha sakta makhuimala kaji question kasāna. Ana sakta phaninga, ana sakta sāmilākra. Ana sakta sāmilākra, na ina malung kharingmana, akhamawui vang, khanaothongwui vang, zingkumwui vang da. Chiwui vang na ina khangangmana, kha Varivarana awui atam athishurda ana retmilaga chiwui athishurda ana ngarānmida lei. Na ina sāki kajiva, Varivarawui tuina kala Varivarana na ili poda khalei, kala sāngasak khangaipa chiva, na i ali horsangngailaga, na iwui khavāt vātpa chi ali horsangngailaga pokhuipa chi, chi ana ningkachāngna chi. Kala malung maringluila, mangangluila, apali chihānlaga okathuipa chi, chi ana ningkachāngna chi. Chithāda okthui, chithāda otsak chi sāhaiakhava, Varivarawui chingri kahaipa chi, ana na ili mira kaji chi, ana chi sāki sāhaida leida. Arui China wui missionary Hudson Taylor kaho ana hithāda hāngkahai lei. Ithum saikora, na ina sāda khalei ot ranu, na ina plan sāda khalei plan chi ranu, kala ithumwui mirin ranu, ithumwui leikashiyabing, chili naongarā, ngasotnao, shimkhur ngarā katonga chi chili zangser kahaina. Saikora hi Varivarali misanghaosa. Ali horsang kahaiwui thili, na iwui wuklungli, kala na iwui mirinli, na i ngangkhavai maleiluimara. Maramva, ana katonga hi take care sāmihaora da ana sāda kahāng akha lei. Tara ithumna verse hili pākahai hili, chi pampamei chi Paulna Philippian naoli kahāng chi. Khi maram khawui vang malung maringalu. Kha khavāt vāt saikora chiwui vang Varivarali ningshi khami eina ngasoda seihā kasā eina pokhuisa. Chithākha aja situation hi mamathāthu kajida na i ngateihāng eina kachot kachāng hi experience sāngarokda lei. Shimli kapam ranu, city li pamkazatbing ranu, phāmayāwei, ngavengmayāwei, ringshimei kaji mangmamei, ngatei ngateida hi situation hi face sāda khaleina. Kha hiwui atam hili ithum malung ringlaga, nganglaga, manglā rinli thāda suitālaga shimānvaihaosila. Chi masāsa. Chi masālāksa. Kha Varivarawui tuiwui athishurda, Varivarana hāngkahai kala ana shākhi sākahaiwui athishurdava, ithum malung maringasa. Kha na ina situation face sāda khaleipa hi, hi Varivarali seihā kasā eina ngasoda ali vāhorsanghaosa, ali misanghaosa. Chithākha Varivarana awui chingri kahai chi na ili mira. Awui chingri kahai chi na ili mira. Hili mikumona maphaningvākharar Varewui chingri kahai da hāngda lei. Khiwui vang eina mikumona maphaningvākharar Varewui chingri kahai chihaowa. Mikumo ithumbingnava, ithumnava, ithum khalatta sāshapa, ithum pangshap lei, ithum khalatta nganingkhuishapa, ithum khalatta ngararkhuishapa kaji hi mikumo ithumwui khangachāli chi khaleina, kala ithumnava chi sāngaina. Kha apong akhali yangsa jiakhava, mikumona chithāda sālaga history li aja rāshungda settle sāhaira kaji khikha maleimana. Kupsanghaira kaji khikha maleimana. Arui eina tangdala ngararchingfuda lei chiwui vang. Kha Varivarawui vākli vā chieinava, Varivarawuiliva, ava sāshap pangshapa sāthuihaokida awuili chi lei. Chingri kahai, mikumo na ina maphaningvākharar chingri kahai chi awuili lei. Settle sākapai chi awuili khaleina chi. Chieina chi Paulna Philippi wui Vareshinaobingli chi kahāngna chi. Mikumona maphaningvākharar Varewui chingri kahai chi nathumli mira kajina chi. Nathumli Jishu Khristawui manga eina nathumli mira kaji leida. Nathumli haimira. Nathumli arui English pāli pāakhava, nathumli china guard sāmira da hāngda lei. China nathumli mayonmira kaji lei. Thākha okathuiwui zakkashi, wonshimao, problem, situation kayākha na ina face sāda khaleiwui alungli Varivarawui chingri kahai chi na iwuili zanghaiakhava, china na ili guard sāmira. China na ili haimida chingri kahai chi Jishu Khristawui manga eina ithum samphangra. Malung ringlaga okthuisila, malung kanglaga kala nganglaga okthuingaila. Maokthuiluisa. Malung maringluisa, mangangluisa. Jishu Khristapali, Varivarapali horsanghaosa. Kala awui chingri kahaipa chieina ithum okthuivāsa, kala situation hi chithāda face sāsa. Nathumna chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Varivarawui makhavāta sokhami chi nathum saikorali tāshungmiranu.